Si kelinci Kiko dan kebun sayurnya. Di sebuah desa kecil yang dikelilingi hutan hijau, hiduplah seekor kelinci bernama Kiko. Kiko sangat suka makan wortel, selada, dan stroberi. Tapi setiap kali ingin makan, ia harus berjalan jauh ke hutan mencari makanan. Suatu hari, hutan tidak ada makanan. Kiko merasa sangat lapar, ia tidak mampu untuk berjalan lagi. Lalu, dia berkata dalam hatinya, "Kalau saja aku punya kebun sendiri," keluh Kiko. Pada akhirnya Kiko memiliki ide, ia pergi ke kebun Pak Tani. Di sana banyak makanan, Kiko mengambil wortel diam-diam. Ketika Pak Tani datang, Kiko berlari pergi dari kebunnya. Pak Tani yang mengetahui wortelnya rusak, ia sangat marah. Pak Tani memiliki ide untuk memasang perangkap. Keesokan harinya, benar saja Kiko kembali ke kebun Pak Tani. Ia berjalan dengan santai karena ia tidak melihat ada Pak Tani di kebunnya. Tiba-tiba saja ia menginjak perangkap yang sudah dipasang Pak Tani. Kiko meminta bantuan dan berkata, "Pak Tani, tolong lepaskan aku. Aku janji tidak akan mencuri wortelmu lagi," rengek Kiko kepada Pak Tani. Kiko terus mengibah hingga membuat Pak Tani merasa kasihan. Hingga akhirnya Pak Tani memutuskan untuk melepaskannya. Pak Tani pun melepaskan Kiko sambil berkata, "Baiklah, aku akan melepaskanmu. Tapi ingat, jangan mengulangi perbuatanmu." Lalu, ia akan membuat kebun sendiri di samping rumahnya. Keesokan harinya, ia bangun pagi-pagi, menggali tanah dengan bantuan alat pertanian yang ia miliki. Ia menanam biji wortel, selada, dan stroberi yang ia temukan di hutan dengan hati yang sangat bahagia, berharap biji tersebut dapat tumbuh dengan cepat. Namun, Kiko cepat merasa bosan. "Kenapa biji-bijinya belum tumbuh juga?" tanyanya sambil melihat tanah yang masih kosong. Tiba-tiba, seekor burung kecil bernama Lala terbang mendekat dan berkata, "Kiko, tanaman perlu disiram dan dirawat setiap hari. Dan jangan lupa bicara dengan mereka. Tanaman suka ditemani," kata Lala sambil tersenyum. Sejak hari itu, Kiko rajin menyiram tanamannya, mencabut rumput liar, dan menyanyikan lagu setiap pagi. Hari demi hari berlalu, dan suatu pagi muncullah tunas-tunas kecil dari tanah. Kiko melompat kegirangan. Tanamannya tumbuh. Hari demi hari Kiko jalani dengan merawat kebunnya. Hingga beberapa minggu kemudian, kebun Kiko penuh warna. Hijau dari selada, oranye dari wortel, dan merah cerah dari stroberi. Setiap hari Kiko bisa memanen tanaman di kebunnya sendiri. Wortel segar dapat ia nikmati setiap harinya, hingga akhirnya ia ingat kepada teman-temannya. "Tidak mungkin aku bisa menghabiskan semua ini. Aku akan membaginya dengan teman-temanku," ucap Kiko saat itu. Akhirnya Kiko memanen semua sayuran yang ada di kebunnya dengan hati yang riang dan gembira. Wortel dan selada segar ia panen untuk ia bagikan ke teman-temannya. "Aku yakin, pasti teman-temanku senang jati mereka hari ini. Tidak perlu pergi ke hutan untuk mencari makanan," ucap Kiko. Kiko berjalan membawa satu keranjang penuh sayuran. "Kiko, kamu membawa apa?" tanya Widi, teman Lala. "Hai Widi, aku membawa makanan untuk kalian. Untuk beberapa hari ke depan kalian tidak perlu pergi mencari makanan. Jika kalian mau, kalian boleh datang ke kebunku sendiri, kalian bebas panen di sana," jawab Kiko dengan senyuman. "Apakah itu benar, Kiko? Tapi, maaf, kita tidak membantumu berkebun," ucap Widi dengan perasaan malu. "Tentu Widi, Kiko belajar bahwa berkebun butuh kesabaran, cinta, dan kerja keras, tapi hasilnya sangat menyenangkan." Sejak saat itu, Kiko mulai rajin berkebun bersama teman-temannya. Kiko bersama teman-temannya hidup rukun dan damai. Makanan selalu tercukupi dan mereka hidup dengan bahagia dan tentram. Sejak hari itu, Kiko menjadi pahlawan untuk teman-temannya. Desa tersebut menjadi desa yang paling subur berkat kerja keras kelinci dan teman-temannya.